na Stadionie Markecie, drugi jutro w Zielonej Górze 13 czerwca. W Pradze spotykają się zawodnicy ćwierćfinału Wiener Neustadt i w niemieckiej miejscowości Landshut. Startuje m.in. Jacek Rempała. Przed chwileczką widzieliście Państwo pierwszego zawodnika, numer 1, to jest Antal Koco, znany Węgier, jeździ w polskiej lidze, wielokrotnie startował w regatach mistrzowskiego. To jest Petr Van Gierek, najlepiej znany chyba kibicom z Częstochowy, startuje w tamtejszym Gówniarzu, utytułowany zawodnik. Mikołaj Kokin, zawodnik, którego oglądaliśmy w Tarnowie, jest Łotyszem, nie ma wielkich sukcesów na arenie międzynarodowej. Z numerem 4 będzie zawodnik niemiecki Leon, jeden z najlepszych zawodników młodszej generacji, średniej generacji zawodników niemieckich. I ta czwórka wystartowała w pierwszym biegu. Proszę Państwa, niestety relacja nasza będzie dopiero z trzeciego wyścigu, ponieważ nasz kamerzysta spóźnił się do Pragi, długie kolejki w Kudowej na granicy, fatalne warunki atmosferyczne, błądzenie po Pradze i zmiana terminu zawodów z godziny 18 na 17. W związku z tym pierwsze dwa biegi niestety nie mamy nagrane. To jest Józef Petrikowicz z Węgier, który będzie jednym z faworytów tych zawodów dzisiejszych. A ja Państwu powiem, jaka była sytuacja w pierwszym, drugim wyścigu. Otóż w pierwszym wyścigu w secie 66-9 zwycięża Petr Van Gierek przed Antalem Kocoricem i Kokinem. Jacek Krzyżania, zwycięzca eliminacji ćwierćfinału w Landshut, także wywalczył awans do finału mistrzowskiego par na torze Bydgoszczy niedawno. Jeden z obiecujących zawodników, Mospora Amatora Toruń, Robert Noć, Węgier, jeździł kiedyś w rzeszowskiej Stali, obecnie robi furorę już drugi rok na torach angielskich, jeździ w Szkocji, wprawdzie w drugiej lidze, ale jest chyba najskuteczniejszym i najlepszym zawodnikiem brytyjskiej drugiej ligi. Bardzo dobry zawodnik, poprawił technikę jazdy, odkąd jeździ w Anglii. Ósemka Mirosław Kowalik, także już jeździ w Anglii i jest także podporą Amatora Toruń i być może też jednym z faworytów dzisiejszej imprezy. Dziewiątką będzie Bogumil Brhel, także bardzo dobrze znany w Polsce. W tym roku jeździ w klubie brytyjskim Kingsway, właśnie to Bogumil Brhel. A ja powrócę do wyścigu drugiego, którego także nie będziemy oglądali. Wygrał go Krzyżania w czasie identycznym jak wyścig pierwszy 66-9 przed Petrikowiczem, Nodziem i Kowalikiem. Dwaj zawodnicy z Torunia, pierwsze i czwarte miejsce. Numer 10 to Dariusz Stenka, wychowany w Gdańsk, obecnie w Motodze Lublin i startuje razem z Jackiem Rempałą od początku eliminacji, to znaczy najpierw turniej kwalifikacyjny w Machowej, który dał przepustkę Stence i Rempale do w ogóle eliminacji, potem awans w Tarnowie z eliminacji wstępnej, następnie awans w Wiener Neustadt, gdzie Stenka 10 punktów. Armando Castagna, najlepszy w historii żużlowiec włoski, jeździ w Reading w Anglii. Znakomity sezon w tym roku. Prawdopodobnie ma duże szanse na awans do finału światowego. Bardzo dobry zawodnik, silny, dobrze jeżdżący technicznie, dysponujący znakomitym sprzętem i ma w tym roku świetny sezon. Roman Matouszek, także doskonale znany na polskich torach. W ubiegłym roku oglądaliśmy go w Tarnowie na meczu z Polonią Bydgoszcz. W tym roku także w polskiej lidze. Wydaje się, że Matouszek ma najlepsze lata już za sobą, ale pokazał się kilka razy w finałach indywidualnych mistrzostw świata, podobnie jak Armando Castagna. Jacek Rempała, o tym zawodniku wszystko wiemy. Awans Wiener Neustadt z 9 punktami na no przed szansą przejścia dalej. Numer 14 następnym zawodnikiem jest Jarosław Olszewski, wychowanek Wybrzeża Gdańsk. Jakoś nie miał szczęścia w
świata. Jakoś nigdy nie zabrnął za wysoko, ale jest podporą Wydrzewa Gdańsk i na pewno jednym z lepszych zawodników polskich. Obecnie w drugiej lidze Wydrzewa. 15. Także zawodnik drugoligowy, Sławomir Drabik. Też dużo o nim wiemy. Jeździł w Anglii w ubiegłym roku, podobnie jak Jacek Witwicznie z Wydanie. W ubiegłym roku reprezentował Polskę w finale Mistrzostw Świata indywidualnym we Wrocławiu i trzeba przyznać, nie skompromitował naszego Żuka. Pojechał dobrze, na swoim poziomie i gdyby nie pechowy defekt, miałby 2 punkty więcej gdzieś tam w połowie stawki. Zoltan Adorian, najlepszy Węgier aktualnie i chyba także w historii węgierskiego speedwaya. Był brązowy medalistą Mistrzostw Świata par, jeździł w finałach Mistrzostw Świata indywidualnych, znakomicie sezon w tym roku. Ponownie podpisał kontrakt z Rzeszowską Stalą, gdzie jest podporą tej drużyny. Rezerwowy Robert Bart, zawodnik RFN-u i drugi nam bardzo dobrze znany Zdenek Schneiderwin, który jeździł w Grudziądzu w ubiegłym roku, a wcześniej 2 lata oglądaliśmy go w Tarnowie. Bardzo sympatyczna postać, bardzo dobry jeździec, chociaż też trzeba już chyba troszkę spuścić do Mindeno. Już to nie jest tak przebojowy i dobry jeździec jak on. Zdenek Schneiderwin przegrał w Neustadt swoją szansę w wyścigu dodatkowym. To jest bieg pierwszy, którego nie mamy nagranego. Koco, Van Dierek, Kokin i Ries. Kolejność była Van Dierek, Koco, Ries, Kokin. To jest właśnie zwycięzca pierwszego wyścigu, Petr Van Dierek. I właśnie kolejność na mecie Van Dierek, Petr Koco, Gerden Riesen i 4. był Kokin. Wyścig drugi, za chwileczkę, jeszcze z lansy. Trzeci wyścig będziemy mieli już nagrany. To jest zwycięzca pierwszego wyścigu, Petr Van Dierek. Jeden na pewno faworytów drużyny gospodarzy. No, trzeci w tym roku nie jadą najlepiej w eliminacjach, a to zwycięzca drugiego wyścigu, Jacek Krzyżaniak, Apatora Toruń, który jechał tutaj w kasku białym i zwycięża w czasie 66,9. Drugi jest Petrikowicz, Węgier, trzeci jego rodak Noś i dopiero 4. Kowalik, to jest chyba tego rodzaju niespodzianką. Najlepszy czas 66,9. Przypomnę, ten czas także uzyskał w pierwszym wyścigu Van Dierek. I jest wyścig trzeci, Stadion Markecia w Pradze. Wyścig trzeci, proszę Państwa, Brhel, Stenka, Kastania, Matouszek. Armando Kastania w kasku niebieskim, Bohumil Brhel w kasku białym, w czerwonym Dariusz Stenka z pierwszego toru i Roman Matouszek tor 4. No, ciekawie się zapowiada wyścig. Stenka ciężko ma tu sytuację, zresztą tu teraz mają schody, proszę Państwa, to są żarty się kończą, tu są już dobrzy zawodnicy. Brhel, Stenka, Kastania, Matouszek. Dobry start Stenki, ale podniosło go i Armando Kastania na tym ciężkim torze w Pradze. Przedziera się do przodu, Stenka traci drugą pozycję. Wydawało się, że za chwileczkę spadnie na 4., ale jedzie w tej chwili Dariusz Stenka. On podniosło go tam 3. Pierwszy zdecydowanie jedzie Kastania. Na 4. miejscu numer 12 Matouszek. Drugi Brunel. Stenka walczy z Matouszkiem o 3. pozycję. Wydaje się teraz większą przewagę nad Czechem. Matouszek jakiś taki statyczny, to już nie jest ten zawodnik, co on dziś. Kastania spokojnie z przodu. Drugi Brunel, trzeci Stenka i 4. Matouszek. Strasznie się rozciągnęli w tej chwili. No widać, że nie przeszkadza ten tor i ta pogoda Włochowi Kastani, który podobnie jak Wiener Neustadt tu fantastycznie sobie radzi. No jest to dojrzały zawodnik, na pewno czołówka światowa. Stenka trzeci, Brunel drugi, pierwszy Kastania, 4. Matouszek. O proszę bardzo, mieliśmy jako trudny tor i nawet Kastania miał kłopoty, wydawało się, że się przewróci. Kastania, Brunel, Stenka, Matouszek. Niespodzianka, szczególnie 4. miejsce Romana Matouszka. Sporo deszczu przed zawodami, proszę Państwa, ciężkie warunki, bardzo zimno i bardzo mało widzów na stadionie Marketa.
Pradze jakieś 1500 bitów, nie więcej. Czwarty wyścig, proszę Państwa, jedzie Jacek Rempała, to jest zawodnik właśnie w kasku żółtym, czwartego toru, w kasku niebieskim drugi Polak, to jest Jarosław Olszewski. Żeby było jeszcze ciekawie, jest jeszcze jeden Polak, Sławomir Drabik w kasku czerwonym i Zoltan Adorian, znakomity Węgier w kasku białym. Rempała to czwarty, Olszewski w kasku niebieskim, Drabik w kasku czerwonym i Adorian w kasku białym. Wyścig czwarty to jest pierwszy wyścig, czwarty wyścig, czyli ostatni z pierwszej serii. No, zobaczymy sobie, jak poradzi sobie tutaj koalicja Polaków przeciwko Węgrowi Adorianowi. Zimmer Neustadt Adorianu pojechał kiepsko w pierwszym starcie i ciekawostka, także spotkał się z Rempałą w pierwszym wyścigu. Rempała przyjechał czwarty, Adorian trzeci, a pokonali tych zawodników Beckner i Sater, Austriacy. No to była wielka niespodzianka. Drabik z pierwszego pola, drugiego Olszewski, na trzecim Adorian i na czwartym torze Jacek Rempała. Za chwileczkę czwarty wyścig. Ciężkie warunki w Pradze, bardzo przyczepny tor, trochę dziur. Jeden Węgier, trzech Polaków. Drabik, Olszewski, Adorian, Rempała. Został Rempała na starcie, ogląda się teraz tam na Olszewskiego, przechodzi Olszewskiego, ale Olszewski przy krawężniku szybszy, tam bardzo trzyma. Pierwszy Adorian, daleko za nim Drabik, następnie jedzie Podniosło znowu, podobnie jak kastanie tu Adoriana. No niebezpieczny jest ten tor. Trzeci Olszewski, czwarty Rempała, jakoś Jacek bez walki. Teraz próbuje przybliżyć się do Olszewskiego, długość motocykla, ale już odstaje. Drugi Drabik, teraz Jacek próbuje szerzej tutaj zaatakować Olszewskiego, ale tu chyba niewiele zdziała, zasypany zupełnie tym gęstym żużlem i już chyba spasował. Pierwszy wyścig, no nie bardzo Jackowi wyszedł. W przodu sytuacja bez zmian, drugi Drabik, na czele zdecydowanie jedzie Adorian. Olszewski teraz popełnił błąd, ale nie wykorzystał go Rempała. Proszę bardzo, zobaczycie, jakie mają zawodnicy kłopoty ze złożeniem motocykli, ciężkie warunki torowe, ale nie przeszkadza to tym najlepiej wyszkolonym, o właśnie Adorianowi, który wielkim luzem wygrywa swój pierwszy start. Adorian 3 punkty, 2 punkty Drabik, 1 Olszewski bez punktu Rempała. Czas czwartego wyścigu 69,2. To jest przerwa, to są sponsorzy, proszę Państwa, dzisiejszych zawodów. Kapitalizm wkroczył także już do cech. Już skończyły się czasy, gdzie powiedzmy było to wszystko z budżetu lub z kasy państwowej. Tutaj już są twarde reguły rynku. Ponieważ Rempała jedzie bieg po biegu, tu było parę minut przerwy. Oczywiście tak jak w polskim regulaminie, w regulaminie FIM jest podobnie. To są nagrody, jakie dzisiaj są do zdobycia. Oczywiście najważniejsze jest awans do półfinału światowego, a przypomnę, awansuje 7, nie 8 zawodników, 7 plus rezerwowy, ponieważ 9 wchodzi z finału zamorskiego i z finału z Coventry i z finału skandynawskiego z Finlandii. Koczo Pedrikowicz, Brhel, Rempała. Rempała na pierwszym torze w kasku czerwonym, na drugim Koczo, Węgier, na trzecim jest drugi Węgier Pedrikowicz i Bohumil Brhel na czwartym polu startowym. Rempała pierwszy wyścig pojechał słabo, no nie zachwycił także Brhel, który jest tu u siebie i nie wygrał pierwszego startu. Zobaczymy, jak będzie dalej. Rempała na pierwszym torze, Koczo na drugim, Brhel na ostatnim polu startowym i został Jacek Rempała na starcie. No tam Brhel też daleko z tyłu, no Koczo, przepraszam, niespodzianka. Koczo jedzie czwarty, Rempała trzeci. No, proszę Państwa, nie spodziewaliśmy się takiej sytuacji. Józef Petrikowicz, ale przed nim jedzie, podniosło tam Jacka strasznie Koczo. Teraz Jacek traci trzecią pozycję i spada na czwarte miejsce. Kat Biały, Petrikowicz jedzie drugi.
żółty Borecheusz trzeci, Rempała czwarty i na czele jest w kasku białym Węgier Petrikowicz, który, proszę Państwa, w pierwszym swoim wyścigu zajął drugie miejsce. Niebieski kask Antal Koco na prowadzeniu. Rempała czwarty, Koco jest pierwszy, drugi jest Petrikowicz, Borecheusz trzeci i Rempała daleko z tyłu. No i wydaje się, że w tym momencie już było po wszystkim, nie można było liczyć, że Jacek wywalczy awans po dwóch bardzo kiepskich startach. Koco, Petrikowicz, Borecheusz, Rempała, sukces Węgrów w piątym wyścigu i Węgrzy zrobili ogromny krok do przodu. Wyścig szósty, proszę Państwa, trzech Polaków aż, mianowicie Olszewski, Krzyżaniak i Stenka jadą przeciwko Petrowi Wandirkowi, który wygrał bardzo ładnie pierwszy wyścig w dobrym czasie. Wandirek w kasku białym, w żółtym Krzyżaniak, Stenka w niebieskim i Olszewski w czerwonym. Jarosław Olszewski z pierwszego pola startowego, numer 14, Stenka numer 10 w niebieskim, Krzyżaniak w żółtym i Wandirek w białym. Jacek Krzyżaniak zaczął bardzo dobrze. Dzisiejsze zawody wygrał w najlepszym do tej pory czasie, powtórzył na ten czas pierwszego wyścigu. Stenka i Olszewski, no powiedzmy sobie średnio. Wyścig szósty, Olszewski, Krzyżaniak, Stenka, Wandirek. Wandirek i trójka Polaków. Szósty wyścig. Przypomnę, siódemka tylko zawodników awansuje do półfinału światowego. Tam przed półfinałem jest losowanie. No i tam jest najcięższa droga do finału światowego. Wandirek w kasku białym. Został trzech na starcie i teraz trójka Polaków, Olszewski w czerwonym przy krawężniku, na drugiej pozycji, Wandirek czwarty, no w kasku żółtym Krzyżaniak jedzie trzeci, Dariusz Stenka z Motor Lublin na czele. No bardzo miła scena dla kibiców Polski, których sporo przyjechało tutaj do Pragi. No kilkaset osób, Wandirek chyba już niewiele tutaj działa, Stenka przed Olszewskim, Krzyżaniakiem i Wandirkiem. Przewaga Dariusza Stenki coraz większa. Trzecie okrążenie rozpoczynają od bądź Krzyżaniaka. Tu się wydawało, że go wyprzedzi Wandirek, ale odległość jest za duża. Bez zmian nadal. Olszewski drugi, pierwszy Stenka, trzeci Krzyżaniak, ostatnie okrążenie i Wandirek chyba już zrezygnował. Świetnie pojechał w tym pierwszym wyścigu, no ale jak się przerywa start, no to niestety tu jest ciężko z koalicją trzech zawodników innego kraju. Radość polskich kibiców i kolejność, tak jak ustawili się po starcie. Stenka ma w sumie już 4 punkty, tyle samo Krzyżania, który tu był trzeci, Olszewski drugi i Wandirek bez punktów w tym wyścigu i ma tylko 3 punkty. I za chwileczkę następny wyścig, wyścig siódmy, w którym pojadą czasy Stenki 682. Kastania, Drawik, Noci i Kopi. Armando Kastania, znakomity w tym roku sezon. Świetny start w półfinale Mistrzostw Świata Par. Wprawdzie Włosi odpadli dość pechowo, ale Kastania zdobył 17 punktów w 6 wyścigach, no więc fantastycznie pojechał, a tam nie było żartów, tam byli Amerykanie, tam byli Australijczycy, no cała śmietanka. Przyznać trzeba, Włoch ma w tym roku świetny sezon, dobrze jeździ w Anglii, dobrze sobie radzi w eliminacjach Mistrzostw Świata, no i popisał się, jak już mówiłem, w tych eliminacjach par. I wydaje mi się, że będzie jeden z faworytów tej imprezy, podobnie jak Damian Neuster, gdzie był nie do ugryzienia, z ogromną przewagą wygrywał na wielkim luzie i spokojnie. Tutaj też pokazał w pierwszym wyścigu, że dużo potrafi i ma spore możliwości. Kastania w kasku czerwonym, niebieski Drawik, biały Noc i Kopi żółty. Drawik z Kastanią, Damian Neuster także się spotkali. Drawik prowadził jedno okrążenie z Włochem, ale oczywiście potem przegrał.
Kastania, Drabik, Noc i Koto. I świetny start Włocha, znakomicie wystartował zawodnik włoski, teraz tam go atakuje Węgier Noc, trzeci jedzie Drabik, z tyłu Kokin, on się chyba nie będzie w tej stawce liczył i Armando Castania, świetny zawodnik włoski, niezbyt dobre warunki fizyczne na wózlowca, bo wysoki, ale radzi sobie znakomicie. Kokin czwarty, pierwszy Castania, drugi Węgier Noc, który jeździ w angielskiej lidze podobnie jak Armando i na trzecim miejscu jedzie Drabik. Proszę Państwa, tu się niewiele chyba już zmieni, przyznać trzeba, zawody nie należały do najbardziej widowiskowych, w zasadzie zawodnicy rozjeżdżali się na dłużej przestrzeni, mało było walki poza pierwszym łukiem, no ale ciężkie warunki były w pracy. Jeszcze Castania, no próbuje tam się zbliżyć, próbuje nawiązać jakąś walkę Włochem, ale przewaga Włocha dość duża, trzeci jest Drabik, czwarty Kokin i tak przyjeżdżają. Castania wygrywa przecież 67 sekund, drugie zwycięstwo bezdyskusyjne i chyba był faworytem numer 1 w tym momencie. Włoch do awansu, wyścig 9, proszę Państwa, 8, przepraszam, wyścig 8 kończący drugą serię. Adorian, Matouszek, Kowalik i centymetrem a decimetrem do przodu na wodozoru. Wyścig 8 na torze czwartym, Zoltan Adorian, na trzecim Roman Matouszek, bardzo potrzebuje punktów w pierwszym wyścigu, przyjechał czwarty, Rip w kasku czerwonym i Kowalik w kasku niebieskim. Kowalik, Matouszek, Adorian. Matouszek przed ostatnią chyba szansą, żeby tutaj się załapać do tej siódemki, przepraszam, fatalnie wystartował zawodnik polski Kowalik i też chyba już nie ma złudzeń. No, tam z przodu się dzieją ciekawe rzeczy, tam z przodu jedzie Adorian, a tutaj walczy Gert Rip i Roman Matouszek. Niemiec jedzie drugi, Matouszek trzeci i to też go chyba praktycznie już pozbawia szans w walce o awans. W podobnej sytuacji wydaje się być niestety Kowalik, który no źle się dzisiaj czuje. Byłoby to drugie 0 tego zawodnika i tam piękny atak Risa szedł tam za Adoriana, wydawało się, że przejdzie Węgra, teraz powtarza ten manewr, ale Adorian jest bardzo szybki dzisiaj i podobnie jak Castania będzie chyba tutaj nadawał ton tej walce. Rys nie rezygnuje, bardzo ładnie atakuje, bliziuteńko wchodzi za koło zawodnika węgierskiego, odjechali straszliwie do przodu i chyba Adorian nie da sobie wydać zwycięstwa, przewaga z kilku metrów, tam jest Adorian, Rys, Matouszek i Kowalik. I chyba Kowalik, podobnie jak Jacek Lespała, już nie może myśleć o awansie. No trudno się spodziewać po takich dzieci, żeby teraz wygrywać wyścigi, a trzeba wygrać wszystkie trzy. Troszkę zmiana teraz, ciekawostka, zmiana ustawienia kamery, to jest taka troszkę chyba dobra sprawa, atrakcyjna. Spojrzymy teraz troszeczkę z tyłu. Kosto krzyżania z Castania Adorian. Na pierwszym torze krzyżania, na drugim torze Adorian, na trzecim Kosto i na czwartym Castania. Bardzo ciekawy wyścig dwóch chyba najlepszych zawodników dzisiejszych zawodów do tej pory. Kask niebieski i kask żółty. Patrzymy na Castanie i Adoriana. Wówczas chyba Adorian pierwszy, tak jest. Teraz Castania zamknął tam zawodnika w kasku żółtym, to było Koso. Wykorzystuje tę sytuację krzyżania, przechodzi Węgra, ale tu prowadzi Adorian. Adorian nie przed Castanią. Jakieś 3-4 minuty przewagi. Drugie okrążenie, trzeci krzyżaniak, bardzo dobrze pojechał, mądrze wykorzystał błąd Węgra Koso i odjechał Węgrowi. Chyba już Castania zrezygnował w tej chwili z pogoni za świetnym Węgrem Adorianem. 2 punkty go absolutnie satysfakcjonują, natomiast Koto tam musi walczyć z krzyżaniakiem. No, chcą wywalczyć awans, ma 5 punktów w 2 wyścigach, tu by się przydał
nie zanosi. Ostatnie okrążenie rozpoczyna Zoltan Adorian. Drugi Kastania, trzeci jeszcze Krzyżania, tam Koto bardzo blisko, a teraz błąd Koto i już będzie chyba czwarty. Kolejność chyba do dnia, tak jest Adorian, Kastania, Krzyżaniak i Koto. No, chwała dla Jacka Krzyżaniaka, w ciężkim wyścigu walczył punkt, ma ich 5 i oczywiście szansę jeszcze ma. Koto 5 punktów także, ale teraz 0. Kastania 8, Adorian 9. To ujęcie na trybuny, garstka sympatyków Żużla, niewiele ludzi, jest działacz Tarnowskiej Unii Tomasz Kłosowski, a my wracamy na tor. Wyścig 10. Jedzie Polak Drabiczka z Kubiałym z trzeciego toru. Na pierwszym torze Roman Matouszek, już chyba bez szans na awans. Na drugim Węgier Petrikowicz, ma 4 punkty w tej chwili. Na trzecim torze Drabik, który ma do tej pory, proszę Państwa, 3 punkty i na czwartym Petr Wandirek. Matouszek, Wandirek, Petrikowicz, Drabik. No, tu Drabik powinien się zdjąć i przywieźć punkty, bo tu już trzeba walczyć w tej chwili. Trzeci tor, Sławomir Drabik, Petrikowicz drugiego. Zakopał się Drabik, ale tam bardzo ładnie zaatakował w tej chwili i być może tu się przeciśnie przy krawężniku. Tak już wykorzystał sytuację, wykorzystał błąd rywala i już pierwszy Drabik, no nie wygrał tego startu dość szczęśliwie, teraz jedzie Drabik, bardzo ostro tam energicznie pojechał i pierwszy Drabik, drugi Matouszek. Na trzecim miejscu, proszę Państwa, jedzie Wandirek. Pierwszy Drabik, drugi Matouszek. I tutaj przewaga Drabika rośnie. Trzecie okrążenie rozpoczyna. Na trzecim miejscu jedzie Wandirek. I na czwartym miejscu Petrikowicz. Wyścig 10. Bardzo potrzebne punkty polskim zawodnikom. Drabik tutaj teraz, jeżeli wygra, będzie jedną nogą w półfinale światowym. Przydałoby się te punkty. Bardzo czujnie jedzie Drabik. Dobrze technicznie i chyba wygra. I taka była kolejność. 68 to był czas. I kolejność na mecie Drabik, Matouszek, Wandirek, Petrikowicz. Wyścig 11. Znowu dwóch Polaków. Strasznie dużo tych Polaków, proszę Państwa, w tych wyścigach. Brehel, Kowalik, Olszewski, Kokin. Kowalik w kasku czerwonym, Olszewski w żółtym. Pierwszy, czwarty tor to nasi. Brehel chyba, tak jest. Bohumil Brehel, teraz tam Kokin przy krawężniku próbuje wejść. On postawił tam Polaka, wykorzystał tą sytuację. Olszewski przechodzi Kokina. Kowalik dzisiaj jest jakiś taki niepewny, bardzo spięty. Wyraźnie ten tor mu nie pasuje. Drugi jedzie Kowalik, trzeci Olszewski, zresztą na czwartą pozycję Łotysa Kokina. I tu się już chyba niewiele zmieni. Brehel daleko z przodu uciekł. On też potrzebuje punktów. Ma do tej pory tylko 3 punkty, to jest bardzo mało w dwóch startach. No i teraz jeżeli wygra, będzie miał 6. Olszewski trzeci, czwarty Kokin, drugi Kowalik, ale już chyba bez szans na awans. I pierwszy jedzie Bohumil Brehel. Na polskich torach dany zawodnik, jeden z najlepszych czeskich zawodników obecnie, jeździ w Anglii. To wszystko procentuje, proszę Państwa, sporo tu jest zawodników pracujących w angielskiej. No a efekty widzimy. Bohumil Brehel pierwszy, 67,2 taki czas uzyskał, drugi Kowalik, trzeci Olszewski i czwarty Kokin. W tej sytuacji, no Olszewski 4 punkty, raczej ciężko. Piotrek Rempała, zawodnik unitarny w kasku czerwonym, pojedzie w tym wyścigu także Stenka, oto właśnie on, w kasku białym. Numer 4 to Gerberi i Węgier Robert Noć, któremu także są potrzebne bardzo punkty, jeżeli myśli o awansie. Stenka ma także jeszcze szansę. Z tej czwórki jedzie zawodnik unitarnów, Jacek Rempała 2, i bardzo słabe, bez punktu. No i teraz już chyba tylko walka o honor została Jackowi. Rempała, Rit, Stenka, Noć. 2 dni wcześniej Jacek Rempała jeździł w Lesznie w Memoriale Smoczyka, tam miał kłopoty ze sprzętem. Stąd chyba dzisiaj też ten motocykl nie jest taki szybki
potrzebne punkty. On tutaj będzie chyba próbował się przebić do przodu. Rempała sztywno przy krawężniku. No i tam teraz błąd popełnił, atakował szeroko, tam się zakopał, tam strasznie jest u tego guzla gęstego takiego. Nie bardzo chyba tam jest miejsce do ataku. Rempała spokojnie sobie jedzie trzeci. Stenka drugi, to jest chyba dla Darka Stenki bardzo dobra sytuacja. Teraz znowu powtarza ten sam atak, no. Rempała przy krawężniku. No, coraz szerzej, coraz bardziej nerwowo. No, on tu chyba liczył na 2 punkty co najmniej, a te punkty uciekają. Pierwszy daleko, no, straszliwie tutaj się męczy. Jaskiem Rempałą teraz będzie Zalewska i proszę Państwa, wygląda na to, że zaatakuje, że da radę przejść. Nie, długość motocykla Łasek trzeci. Trzeci Rempała, drugi Stenka, pierwszy łuk, niespodzianka, nogi do punktu i ma tylko 3 punkciki. Niewiele. 68 to czas Risa i wyścig 13. Jedzie znowu Noc, następnie jego rodak Kosow, Mateuszek i Olszewski. Wyścig 13. Antal Kosow ma 5 punktów, niewiele. Noc ma, proszę Państwa, po 3 seriach tylko 3 punkty. Mateuszek i Olszewski już się też chyba nie liczą. I wygrywa start numer 1 Antal Kosow. Antal Kosow. Następny za jego plecami trwa walka. Olszewski jedzie czwarty. Już też praktycznie pokrywał swoje szanse. No widzicie Państwo, jaki jest tor. Zawodnicy mają kłopoty z utrzymaniem motocykli. Różna zmienna skuteczność to jest bardzo rzecz zdradliwa. Olszewski czwarty, trzeci Mateuszek, który jest cieniem tego Romana Mateuszka sprzed 2-3 lat. Drugi Noc, a na czele daleko z przodu jego rodak Antal Kosow. Mateuszek już nie ma tej dynamiki, tej bojowości, tej zadziorności co dawniej. No technika na pewno dobra, nienaganna, ale to już nie jest ten zawodnik. Lata robią swoje i Roman Mateuszek dzisiaj przeżywa gorycz porażki. A na mecie pierwszy, najszybszy Antal Kosow w czasie 67,2, drugi jego rodak Nos, trzeci Mateuszek i czwarty Olszewski. Kosow 8 punktów i jedną nogą już jest w półfinale. Wyścig 14. Dwóch Polaków znów Kowalik z Rempałą jako statyści, ponieważ już oni nie jadą. Fred Van Gierek, który ma tutaj jeszcze szansę, 4 punkty w tej chwili ma w 3 wyścigach, jeszcze szansę i Armando Castania, fantastyczny zawodnik z dalekiej Italii, ma 8 punktów i praktycznie wystarczy mu 1 punkt w tych 2 wyścigach. Van Gierek, Rempała, Kowalik i Castania, który oczywiście wygrywa. Fantastycznie tam założył to odbycie przy wejściu w łuk i odjechał na odległość kilkunastu metrów. Już w tej chwili się nie mieści w polu kamery. On tu wychodzi z łuku. Castania pierwszy, drugi jedzie Van Gierek, trzeci jedzie Kowalik i czwarty Rempała. No rzeczywiście tym 2 zawodnikom polskim się dzisiaj nie wiedzie. Są po prostu słabi. Van Gierek tu jeszcze walczy o swoją wielką szansę. W tej chwili Van Gierek ma 4 punkty. Jeśli będzie drugi, będzie miał 6. Jeszcze cień nadziei na awans. Pewniakiem już jest Armando Castania. Jeśli tylko dojedzie do mety w tym wyścigu, może się pakować, jechać do domu. Nie musi pakować w tym ostatnim wyścigu. Oczywiście żartuje, ale już jest półfinalistą mistrzostw świata tegorocznych. Tu będzie o awans do ostatniego finału światowego, bo w przyszłym roku już będzie Grand Prix. Drugi Van Gierek, pierwszy Castania, trzeci Kowalik, czwarty Rempała. 1 punkt ma Jacek na koncie, niewiele po 4 startach. Następny wyścig, proszę Państwa, wyścig 15. Dariusz Stenka startuje jako jedyny polski zawodnik. Do tej pory ma 6 punktów i też jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Jeszcze będzie walczył. Kosin Petrikowicz, Stenka, Adorian. Adorian też już praktycznie wywalczył awans, podobnie jak Castania. Jedzie rozluźniony, spokojny, bardzo skuteczny w tym sezonie. Kosin już się nie liczy.
Stępka z niebieskim z numerem 3. No, przegrał start fatalnie. Tam ciasno bardzo Petlikowicz ze Stępką. Wywiózł troszkę Stępka Węgra, no ale to było chyba wszystko w porządku, było ciasno, ale jedzie Dariusz Stępka trzeci, proszę Państwa, no niespodzianka. Drugi jedzie Kosin Łosy, teraz Stępka go próbuje atakować. Błąd, fatalny błąd na wyjściu z pierwszego łuku, postawiło zawodnika lubelskiego zupełnie poprzez toru, stracił cennych parę metrów, a Dorian nienagannie, pięknie pędzi do przodu po punkty. Petlikowicz czwarty, to jest niespodzianka, podobnie jak druga pozycja Łotysza Kosina, który wykorzystał to zamieszanie na pierwszym łuku, a Dorian pozdrawia publiczność z bramką. Drugi Kosin, trzeci Stępka, czwarty Petlikowicz. No niespodzianka, Stępka próbuje jeszcze się zbliżyć, atakować, ale chyba nie da rady. Jeden punkt, no nie jest to wiele, ale też jeszcze nie zamyka szans do awansu. Ten jeden punkt do awansu. Kosin 2, Petlikowicz 0, Stępka 1, 3, a Dorian komplet, a Dorian 12 punktów i już przyjmuje gratulacje. Wyścig 16. Dwóch Polaków, Dawid i Krzyżaniak, przeciwko nim Georg Ries, który ma 6 punktów i też jeszcze szansę na awans. I Bohumil Brechel z 9 także 6 punktów. No strasznie ciasno się robi, proszę Państwa, i bliżej końca zawodów. 5 punktów ma Krzyżaniak i Dawid ma 6 punktów. Bardzo ważny wyścig dla całej czwórki, proszę Państwa. Brechel na pierwszym torze, Ries na trzecim, Polacy drugi i czwarty, to Drawid tam będzie teraz atakował szerzej, jedzie trzeci, drugi Krzyżaniak, czwarty Ries, to jest niespodzianka, na czele Bohumil Brechel, znakomity jedzie z trzech, drugi Krzyżaniak, tam Ries bardzo proatakuje Drawika, nie rezygnuje, tutaj Polacy bardzo blisko siebie, no wszyscy teraz chcieli pojechać, stworzyć zaporę przed Niemcem, który jest bardzo blisko. Krzyżaniak, drugi Krzyżaniak, trzeci Drawik, czwarty Ries, ale nie rezygnuje, tam podciągnęło teraz Drawika bardzo niebezpiecznie, a pod motocykl Krzyżaniaka trochę z ogromną przewagą spokojnie podąża do mety, to bardzo ważne dla niego 3 punkty. Drawik broni się przed atakami, szybkimi atakami Riesa teraz i taka jest kolejność. Brechel, Krzyżaniak, Drawik, Ries, czas 67-4, wyścig 17. Koco, Drawik, Stępka, Kowalik, proszę Państwa. Antal Koco ma 8 punktów i ma wielką szansę na awans. Podobnie Drawik i jeszcze Stępka. Zupełnie się już mieści w tej walce Kowalik, który ma 3 punkty. Bardzo ważny wyścig, to już nerwy są napięte do ostateczności. No, wyskoczył znakomicie ze startu Koco. Fantastycznie trafił stać, natomiast tam Drawik próbuje przy krawężniku się zbliżyć. Trzeci Stępka, czwarty Kowalik, on tu nie będzie przeszkadzał kolegom w walce o awans. No, chyba Polacy przespali troszeczkę start. Koco na czele zdecydowanie, Drawik drugi, trzeci Stępka. I tu się chyba niewiele zmieni. Nawet ze względów psychotaktycznych Kowalik tu się nawet nie będzie chyba zbliżał do jadących przed nim kolegów. Koco, Drawik, Stępka, Kowalik, taka jest kolejność. W tym 17 wyścigu, w tej sytuacji Antal Koco, świetny Węgier, jeśli wygra, wywalczy sobie awans. Drawik będzie miał 9 punktów i też chyba awans, ale tylko chyba, ponieważ może być tam do deficyt dodatkowy. Natomiast Stępka, jeśli przyjedzie, taki będzie miał 8 punktów i też szansa jeszcze na jakiś ewentualny baraż, tak. I taka jest kolejność. Kowalik czwarty, Koco wygrywa, drugi Drawik, trzeci Stępka. Tu są już miejsca, proszę Państwa, obok punktów. Wyścig 18. Bez Polaków, nareszcie bez Polaków. Van Gierek, Noc, Brechel, a Dorian. Van Gierek na pierwszym torze. Van Gierek ma 6 punktów, teraz bardzo potrzebuje punktów. Noc ma 5. Brechel ma 9 i Adorian spokojny ma
przywalczony 12 punktów, komplet 2 Węgrów, 2 Czechów. Van Dierek z Brehelem i Adorian z Nodziem. Adorian, komplet punktów. I zobaczymy, czy wygra ten ostatni swój start. Wygrywa start, ale tam bardzo ciasno. Adorian trzeci. Teraz ciekawe, gdzie przepychał, to strasznie szybko jedzie. I wygrywa tak, że zepchnął tam swoich rywali, zupełnie do poddeski i już będzie chyba teraz pierwszy jechał. Piękny pojedynek. Trzeci jedzie Van Dierek. Pierwszy straszliwa, bardzo brzydki wypadek, proszę Państwa. Leży Adorian i leży zawodnik w kasku czerwonym, to jest Brehel. Brehel, no, wydaje mi się, dość nieładnie się zachował, podjechał wyraźnie pod Adoriana. Ja uprzedzę fakty, sędzia, no, taki wydał wyrok Salomonowy. Wykluczył Adoriana, musiał kogoś wykluczyć, wyścig został przerwany. Ponieważ Adorian już miał awans w kieszeni, no troszkę tak po gospodarsku pozwolił na powtórkę wyścigu Brehelowi, który był tutaj chyba winny tego upadku Adoriana, trzeba przyznać. I pojechał Brehel w powtórce. Adorian nie pojechał, bo był wykluczony, ale nic się mu nie stało, zaraz stanie o własnych siłach pójdzie do parkingu. No, na szczęście nic się nie stało, to są nieprzyjemne obrazki. Jak karetka jest na torze, tam był Armando Castagna przy Węgrze, pokazał się. To jest właśnie solidarność tych ludzi, żużla, proszę Państwa, to są rywale, a zarazem koledzy. No jest Adorian, wszystko w porządku. Niegościk będzie poszerzony w 3-osobowym składzie. Tu macie Państwo taką panoramę jeszcze stadionu, dość kameralny stadionik, w pięknym mieście, jakim jest Praga, mało widzów, no impreza dosyć znacznej rangi, no a tutaj chyba nie doliczyłoby się 2000 widzów. Podsumujmy sytuację na razie jaka jest. W tej sytuacji Adorian kończy zawody z 12 punktami, na pewno zwalczył awans, podobnie jak Castagna. Natomiast Noc, Van Dierek i Brehel stoją przed taką szansą. Van Dierek ma w tej chwili 6 punktów, proszę Państwa. Noc ma 5 i Brehel ma punktów 9, więc praktycznie wystarczy mu tylko dojechać teraz do mety. To jest ten widok, kawałek Pragi czeskiej, to jest parking i za chwileczkę powtórzony wyścig 18. Przyznać trzeba zawody bez upadków, bez jakichś defektów, jakiegoś pecha specjalnego. Bardzo jakoś zgrabnie to przebiegało wszystko. No i powtórka. W kasku białym Węgier Noc. W kasku niebieskim Van Dierek i ten, który spowodował upadek Adoriana, w kasku czerwonym Brehel. No Brehel tu wystarczy, że przyjechał trzeci, spokojnie i będzie mógł pojechać sobie spokojnie na półfinał światowy. Van Dierek musi walczyć, tak samo Noc, jemu są bardzo potrzebne punkty. No i prowadzi Węgier obecność. Teraz tak jest, tu Brehel pomaga swojemu koledze Van Dierkowi, który ma 6 punktów, będzie miał 2 zawody, skończy z 8 i ma szansę w dogrywce walczyć o awans. Tak to się chyba powinno ułożyć. Taktyczne zagranie czeskiej ekipy. Oczywiście to jest dopuszczalne, o to nikt nie ma pretensji. Brehel spokojnie jedzie trzeci, jemu to wystarczy. Van Dierek jedzie drugi, daleko z przodu Robert Noc, który wykorzystał tutaj tą szansę, że wyścig został powtórzony, że nie ma Adoriana. I w tej sytuacji Noc, gdyby nie ten jeden wyścig, gdzie przegrał z Rembałą, przyjechał czwarty, mógłby spokojnie chyba myśleć o awansie. Tak to zakończy zawody z 8 punktami. To jeszcze nie daje mu awansu. I kolejność na mecie Noc, Van Dierek, Brehel.
8. miejsce, wyprzedzane fakty, ale 8. miejsce Nodzia, tam będzie wyścig dodatkowy. 19. wyścig. Dwóch Polaków, Rempała i Krzyżaniak przeciwko Mateuszkowi i Kokinowi. No tu Krzyżaniak ma dosyć łatwy wyścig, Kokin jest słaby, Rempała też, Mateuszek nie błyszczy i bardzo duża szansa przed Krzyżaniakiem zobaczenia awansu. Jacek Krzyżaniak, numer 6, 4. tor. No, żeby tylko mu któryś nie tutaj przeszkodził, bo jednak Mateuszek ładnie wystartował ale Jacek będzie tam szybszy, będzie tam Mateuszek wyraźnie ma motocykl nie najlepszy. Wisiał, Kosin 6, Rempała 4. No, zupełnie Jacek bez walki dzisiaj jedzie, jakiś taki ścięty i chyba sprzętowo też najlepiej przygotowany. Kosin 6, 4, Rempała, 2. Mateuszek, 1. Krzyżaniak. Jeżeli Krzyżaniak wygra ten wyścig, awansuje do półfinału światowego. Bardzo by to było potrzebne. Mamy tam już Rawita i byłby to nasz drugi zawodnik, który awansuje z tego półfinału praskiego. Też osłabnie. Nie wiemy, co jeszcze ze Scenką, ale patrzmy na końcówkę 19 wyścigu. Jacek Krzyżaniak przed Mateuszkiem, który się zbliżył troszeczkę, 3. Kokin, 4. Rempała, ostatni łuk 19 wyścigu i za chwileczkę już wszystko jasne. Jacek Krzyżaniak pojedzie na półfinał światowy, gratulujemy. 2. Mateuszek, dopiero 11. miejsce, Roman Mateuszek, 3. Kokin, 4. Rempała, ostatnie miejsce Jacka Rempały w dzisiejszym półfinale w Pradze. No, nie błyszczał jak 16. miejsce, 1 punkt. I ostatni wyścig 20. Ostatnia szansa Gerda Risa, ale za rywala Kastanie, który już awansował. Następnie Węgier Petrikowicz, który już nie ma o co jechać. I Takosz, Jarosław Olszewski. No, zobaczymy. Ris ma w tej chwili 6 punktów. Gdyby zdobył 2, ma szansę w dogrywce. No, zobaczymy. Armando Castania, znakomicie dysponowany dzisiaj, przegrał tylko raz z Adorianem. No, Olszewski mało co nie dotknął taśmy, ale w ostatnim się wykopał, ale tego kosztowało 4. miejsce na starcie. Kastania z ogromną przewagą, ogląda się tam. No, jakby chciał czekać na kogoś. Gerd Ris w kasku żółtym blisko. No, rzeczywiście wygląda na to, że tutaj mamy pomoc koleżeńską. Wyraźnie, aczkolwiek bardzo elegancko to zrobił Kastania. Puszcza przed siebie Risa. No, chyba to było wcześniej uzgodnione. Teraz Kastania pozoruje jeszcze tutaj jakąś walkę, próbuje niby atakować, teraz szerzej krawężników. Wygląda na to, że to jest ukartowana sprawa, ale to się często zdarza. Ris przed Kastanią, daleko z tyłu Petrikowicz i Olszewski, oni się już nie liczą ani w tym wyścigu, ani w całym turnieju. Armando Castania 2, on sobie może pozwolić na takie sytuacje, kiedy już wcześniej sobie zapewnił w pięknym stylu awans. No i w tej sytuacji Gerd Ris po prezencie od Włocha ma 9 punktów i wywalczył awans. I wyścig dodatkowy, proszę Państwa, Bandirek, Scenka, Nóż. Wyścig dodatkowy, jego zwycięzca będzie rezerwowym w półfinale światowym. Scenka 3, on tam się wydawało, że upadnie, bo bardzo ostro podjechał pod Bandirka. Pierwszy jedzie Węgier, no, 2. Bandirek, 3. Scenka. Przegrywa swoją szansę Darek Scenka na miejsce rezerwowego w półfinale światowym. Jeszcze może podejdzie pod Bandirka bliżej, ale chyba nie da rady. Bardzo tam było ciasno na starcie. Najwięcej zimnej krwi wykazał Węgier Nos i on prowadzi. 2. Bandirek, 3. Dariusz Scenka. I tu się chyba już niewiele zmieni. Kończy się ten 21. wyścig dodatkowy, a ja podaję kolejność tych zawodów. Kastania, Adorian, Kosto, Brosel, Krzyżania, Toriski, Drawik. To jest ta 7, która awansowała. 8. będzie Robert Nóż. Dariusz Scenka nie wyprzedził Węgierka, który
spotkaniu miejsce 9, Senka 10, dalej Matąsek, Petrikowicz, Olszewski, Kowalik, Kosin i Jacek Rępała. Na półfinał kontynentalny indywidualny mistrzostw świata spotkaliśmy Jacka Krzyżaniaka, najlepszego polskiego zawodnika w Pradze. Przede wszystkim gratuluję Ci serdecznie tego sukcesu. To chyba Twój największy sukces w dotychczasowej karierze. Jak sądzisz? Sądzę, że teraz ostatnio są same sukcesy. Finał par. Może nie najlepiej rezultat, ale awans do finału też jest sukces. Tu jest na razie będzie półfinał. To jest trochę mniejsza jakby ranga. No a jak widzisz swoje szanse dalej, bo teraz zaczną się schody, dojdą zawodnicy, najlepsi zawodnicy na świecie, prawda, ze Skandynawii, z Anglii, Amerykanie. Jak widzisz swoje szanse w tej konfrontacji? Schody cały czas są od początku. Uważam, że teraz będzie troszeczkę, może być troszeczkę łatwiej, ponieważ ten półfinał był bardzo trudny. Wszyscy zawodnicy zostaną wymieszani i może tak trafić, że będę miał łatwiej, będę łatwiej. A gdzie wolałbyś jeździć? W Lemigor czy w Wetlandzie? Czy znasz te tory? Wolałbym jeździć w Wetlandzie, ponieważ już tam jeździłem, ale o Lemigor nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem nawet, gdzie to jest, a ty poza tym, że we Włoszech. Powiedz mi jeszcze taką rzecz, odbiegając od tych półfinałów, czy Apator Toruń zdobędzie w tym roku tytuł drużynowego mistrza Polski? W 100% zdobędzie mistrza Polski drużynowego. Powtarzam, Apator Toruń w tym roku w 100% zdobędzie tytuł drużynowego mistrza Polski. Również pytanie do pana Jana Szywerka, który przygotował sprzęt Jacka wraz z Otto Weissem. Na jakich maszynach jeździł Jacek? Na jakich maszynach w ogóle jeździ w tym sezonie? Po prostu Jacek jest super i jeździ na maszynach tak przygotowanych, jak sobie życzę. I moim marzeniem, do tej pory się spełnia moje marzenie. Moim marzeniem jest, żeby Polacy na arenie międzynarodowej byli bardzo wysoko stali. To jest moje marzenie. Do tej pory mi się spełnia. Zacząłem od Wrocławia, a w tej chwili jest super. A Jacek to jest nowe odkrycie, który to jest indywiduum, które po prostu w tak krótkim czasie poszedł tak wysoko, że popatrzymy dalej, ale sprzęt będzie miał przygotowany na tyle, ile umie zrobić, na tyle, ile mnie stać, tak będzie miał przygotowany, a ponoć mnie stać na dużo. Pracuję u Otto Weissa i tam można się nauczyć tego. Nauczyłem się dużo i mam nadzieję, że pod względem technicznym Jacek będzie wyposażony w najlepsze to, co może być. A reszta to już będzie zależała od Jacka. To cóż, wierzymy, że ani Jacek nie zawiedzie, ani jego